Soy Tilín, qué pura cochinada que como un mojón. Soy Tilín, qué pura cochinada que como un mojón. Soy Tilín, qué pura cochinada que como un mojón. Perdón, pero se me fue el audio. Ahorita ya lo puse. Ya. 2, 4, 3, 4, un poquitito. Yo soy el Tilín y aquí le presento nuestro video. Chido. Yo estoy con el Tilín. Acá el Tilín. Y este es el está grabando, está muy menso porque nunca sabe grabar. Y perdón por el video de los cuentos, nomás estaba grabando mi abuelita. Vamos a hacer otra lumbre a ver si podemos. Y bla, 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 bla. Y mi paleta. El vato que es el agüita de limón. ¿Cómo te discurre para allá? Dicen para allá se parece una viejita. Vos, fue la granny. Cuando se pasaban, te echaban carrera, ¿qué?